Khulumbai kha taukte busong, tini ang hain hai norokni Deepak Entertainment YouTube channel taukte busong, tini hain hai phaija phiko norok thani Tripura ni nangkugui tongmani kokthairok. Taukte busong, o video ni puilan sin paithak jora norok nainani chaitok di, tam khai sini Tripura o tau politics leaders rok je kwbangma national party rok, sini Tiprasa bai Tiprasa no je kaisa tei kaisa no berlaimani, o bohok ni bagwi, achukthai ni bagwi, o achukthai ni bagwi, rang puisa ni bagwi. Kintu sini Tiprasa mwthangjaknani lama nuhirya, sini Tiprasa phiyokjaknani lama kebo samani nukliya tabuksuk jora. Oboni twino kok tinini, tini topic belai kheno nangkugui tongmani, obono norokbo paisagwi khwnana bagwi chaitok di. Sini borok buini bosong hai naisle laimani, sak bai sak kotor sek laimani, chwng hain si tabuk dopha sikon, sini population kom, buini dopha kotor bai daily no satokjagwi tongo, abono uansuk lailiya. Bui wngma dopha sikon sikon rok buini dopha kotor kotor bai juddo khaiwi kwplai wng tongmani nugo. Chini borok rok khai paijagwi thango, dalali khaio, buini dopha kotorni dalali khaio. Agi jerokom chini Bharat ha kotorno Ingres rok sason khai tongphuru, jemun chini Bharat ha kotorni borok rok kwbangma Ingres ni dalal wngwi tongmani. Serokom no tabuk chini Tripura o bo kwbangma politics leader rok tongo. Chini Tripura o chini bukung bara Kokborok sanai indigenous je borok rok hinwi tongmani borok no, Adibasi hin tongnai borok no tini ayang nani phainai riders twi tongnai rokni dalali khaio, jotono no borok no support khaio, borok no sao. Sudu kisisa rang ni bagwi, bohok thaisa ni bagwi, sehar ni bagwi. Abo belai khai guruttopurno history wngwi thangkha. Abono chwng sina nangnai, saima nangnai, chwng kaisa tei kaisa no kutuk laimani o national party o tongnai rok, dalali khai tongnai rok, norok jesuk phano chini kusung kusung Tiprasa thangwi thangnani bagwi je samung khai tongmani, a jagao norok busu wngwi busa baimani, abo o busuno tannani bagwi tabuk terawal hai khai chwng bwslai kwrak wngwi bwsakha, tamo khai sal phai kheno social media o nukjagwi sapainai. Hoito tabuk kwbangma Tiprasa rok bo si phaisakha, chini se cherai phan nungnai, tabuk next generation pori tongnai rok, borok bo ani o video rokno jora kaisa nainai nuknai, borok bo sinai. Chini Tripura o, chini Tripura ha, o hani bwsa bwtwi rok, buini bosong, buini dopha, oro phaiwi tabuk sason suson khai tongmani, obo ang daily no sanai, jotono sawi kwlangnai, khwnanai, nuknai, tei chini borok no je dalali khai tongmani, phatarni Bangladeshi illegal immigrants rokni dalali khai tongmani, borokni bumung bo note khaijak, Agartala o dalan kuchuk kuchugo tongwi, chosma kosom kosom thubui, nok kotor kotor tangwi tong tongwi mani, aborokni bumung jotono diary o note wngjak. Norok jesuk phano kok rwngdi, chini Tiprasa no dabuknani naidi, norokni mwthangnani lama ya, sakni bohok banchinani lama si. Chini Tiprasa no kusung kusung next generation no banchiri kwlangnani bo ang lama nuhira. Norokni dabi tamo kebo clear khaimani kwrwi. Tamo National Party khainai rokni dabi tamo, CPM party rokni dabi tamo, ST Congress borokni dabi tamo, tei BJP Janajati Morcha hin tongnai rokni dabi tamo, norok clarification kwrwi. Sudu chwng obo hai khaika, obo hai khaika, lama rikha, twi rikha hinwi rogwi sao, kento obo kunu jaga rijakya. Kisa kisa khaimani baino muchukjagwi tongo. Amsuk bai Tiprasa rok mwthangjaknai de mwthangjakya. Abo norok nije nije o video no nai tongkhai sak sak proshno khaidi tei uansuknani chaitokdi. Tabuk tei busong obo haino kok kwbangma achai tongo. Tamo khai ang to sajak je chini Tiprasa kungbarani bagwi je busungwi bwsanai phatarni phainai rokni digi baidho wngwi kok sai samung khainai rokni bagwi ang terawal wngwi ani bwslaino twi tanai, a busurokno tannani bagwi chaitoknai. Abo kaisa ani swmai. Haikhe tabuk phaidi kwbangma borok, chini borok sring sring tongo. Kebo o kokrokno phirogwi maya Amra Bangali rok je talk show khai tongmani news Vanguard rogo norok nai naidi. A jaga rogo Bangladesh ni borok je o hani bwsa bwtwi ni malik. Agi 1949 o no borok ni songkha chini Tiprasa ni se bango rok hinwi rogwi talk show khaimani. Haikhe tabuk Tripura sorkar ni Tipra Motha rok ba kendro ni BJP sorkar rok tamni bagwi target khaika Bangali rokno. Obo bini sumung. Haikhe Bangali rokno target khaiya, abo bo uansukya saimaya, abono sanai kebo kwrwi chini borok je sinai nungnai kok kwrwng hin tongnai rok. Chwng sudu illegal immigrants ni si target, kunu Bangali ni target ya. A kokno bono bujugwi sanani bagwi kebo himmot kwrwi hini ang mone khaio chini Tripura ni bisingo Tiprasa rok. Haikhe abo hai rokno twi talk show asukdi, bujukdi. Borok to borokni borokno giyan ri paio. Chwng si borokni dusman wngwi tongkha. Borok direct no giyan ri paikha, communal thepai paikha. Kintu chini Tiprasa no khai chwng tabuk bo santona ri mannai kwrwi chini neta rok. Chini Tiprasa rokno thansa khainani, kwrak khainani, mojbut khainani obo hai kokthai rok bai chini borok rok tabuk bo Tiprasa no sisa rinani kaisa phano social media o ang nukya, YouTube nini media channel rogo, social media kunu jaga phano ang nukjakya chini Tiprasa leaders rok je Tiprasa no bagwi, Tiprasa no mwthangnani bagwi samung khainai hinwi sanai rok. Tini biyang kwma baikha, siring siring bwle. illegal immigrants ni bagwi bo borok kebengwi tongmani bo. Borok phatarni phai se toisa chini Tiprasano no kebengwi tongo, communal khai tongo. Chwngkhe o hani bwsa bwtwi wngwi si kebo kok thaisa sai maya. Abo hai rokni bagwi FIR case khaima nango. Direct India sarkar ba India ni hani bwsa bwtwi no borok challenge khaikha. Amra Bangali song. Abo hai rokno kisa chwng nojor narwkna nango tei sina nango tei saimana nango. Tabuk tei bosong obo belai khe guruttopurno, chini borok amok tabuk siya murkho hinwi samani kwbangma comments rogo nugo, abo ek wngyani bagwino chwng kwmalai tongo. Aboni bagwino national khainai rok khai wanjwi rok bai paijagwi tongo. Je Tiprasani hinwi samung khai tongnai rok bo tabuk je national party baino alliance wngwi thangmani ba video ba mannai de mannai hinwi rogwi achai thangmani ba rijakya thungjagwi tongkha. Abono bwskangni step tamo wngna nangnai. Wansukdi norok, ang norokno to sikangni video rogo saklai rikha. Norok direct sorkarni biruddhe case khainani digi thangdi, case khaiya khe norok upai kwrwi. Norok kwrak wngdi, sorkarni ongkhorwi phaidi, sorkarni ongkhorwi phaino direct kolom bai norok chini Tripura hano Tiprasa rokno banchiri mano. O jinisno norok sina nangnai, Tiprasa si thansa wngna nangnai, logi rina nangnai, road block tok ma khainai, nini Punjab ni, UP, Bihar ni borokno sawi ma tubunai, hortal ma khainai, borok bo chwngno jotono logi rinai, support khainai. Obo hai khe din rat 24 ghonta khaiwi, nini mas kaisa khai mas kaisa hortal ma khainai chini Tripura hao. Jemon kisan andolon khaimani hai, rail lama hoite national highway road jotono asugwi ma tonglainai thuya chaya karwi. Obo hai sarsak chwng tei banchiya, abo kaisa muitu narwkdi. Haikhe tabuk tei buksong, jodi no o video no chajagwi tongkha norok share khaidi, neta rok no naiya, kwbangma borok ano comments o bo sahaka, neta leaders rok ani video rok no naiya, je hamjagwi tongnai o hasugo tongnai Tiprasa rok, sadrogon samung khai tongnai rok simi kaisa kuisu naio, comments khaio, ja mansak borokni spelling rok mistake rok wngo, hai phano ang buji manao, borok ja mansak swi rohoro, Tiprasano hamjago, logi rilaina nango, chwng choba khaiya khai sakni bagwi choba khai nango, kintu borok ni borokno bagwi bo chwng birod ya, abo sanani rwngna nangnai, chwng chini Tiprasano chwng ostito rok kha banchiri thangnani bagwi chwng choba khaio, o kok si sanani. Tei aro sabni bagwi kebengnani tongba, keboni bagwi kebengnani kwrwi. Haikhe tabuk tei buksong, o video no norok share khaidi, je mansak share khai joto lukurokno phunukna khaidi, tei hamjagwi tongkha khai like rok, subscribe tei bell icon kisa click khai ridi tabuk tei buksong. Tei aswk nung si to norok jotono kaham tongdi, susto tongdi, tinini bagwi haino hai khulum pikha.